Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufid Sarkani, aijja óilde 30 tarík Epril 2026. Aijja din óilde bicíbbar, onorár muúntu Arkanor zobinor bútore diyan ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé de asé, yiántun Epril 20 taríkka de asé Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré ducmon Mog bagi ókkol loiyaré fight óiye de, lorai óiye de, híba mazé derzon derzon Mog bagi ókkol jahannamot mari giyé de. Añárar torfóttun de asé duwá Rohingya koumor freedom fighter de asé gáil óiye hoddé, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé de asé PDF or de asé military torfóttun hawai hamla ókkol gorónor zoriya beca beci PDF or moot óiye hoddé de 1000 uore. Ziín niki military loiyaré de asé, PDF loiyaré de asé, hítara bonaboni goríbolla buliyaré, hítara de asé taalukat óibolla buliyaré zaibolla kucíc goijjé de héndilla thaimor mazé military council or torfóttun jet plane ókkol loi aái baade hawai hamla ókkol gorónor zoriya ziín PDF ókkol moijjé de asé, tará loiyaré de asé, PDF loiyaré, military loiyaré de asé, ziín lorai óiye de asé, híyanor zoriya de asé, PDF or torfóttun hoódde ziín military asé, ziín zalem ókkol asé, tarár torfóttun de asé, ziín niki Arkanor zobinor bútore azadi asé, ar Bormar bútore ziín niki milamici gorí táke de manúic ókkol asé, héndilla gorí aró nosar táibolla buliyaré military torfóttun héndilla de asé, PDF or torfóttun de asé, lekaleki ókkol gorédde dehá zar. Toi hás gorí de asé ziín niki PDF e de asé, military loiyaré surrender óibolla buliyaré, tará bekkúnun ek ói zaibolla buliyaré meeting goittó zadde héndilla thaimor mazé military torfóttun hawai hamla gorí baade 170 zon foijjonto de asé PDF or de asé moot óiye hoiyaré de asé, ziín niki Mogor media ókkol asé, tarár torfóttun lekké de dehá zar. Toi ziín niki military asé, tarár torfóttun de asé din bodin Bormar bútore de Arkanor zobinor mazé fitina fosad goríbolla buliyaré kucíc gorér, ziín niki ar bagi party ókkoloré marer buli hoiyaré din bodin military torfóttun awam public ókkol, civilian ókkol ziín bocobac gorédde asé, tarár uore hamla solar héen hoiyaré din bodin de asé military biruddé lekaleki ókkol gorér ar de asé boyan ókkol gorédde dehá zar. Toi aró de asé ziín niki Arkanor zobinor bútore Rohingya koumor freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army asé, tarár loiyaré de asé ziín niki 19 taríkottú 20 taríkor bútore Mog bagi ókkol loi maramari óiye de asé, híinor mazé de asé 18 zon foijjonto de asé bagi party ókkolor de asé moot ói jahannamor mazé giyé. Toi alhamdulillah, ar Rohingya koumor freedom fighter ókkol de asé híinor mazé kamiyabi óiye. Toi aijja thaimor mazé kessú hóbor ókkol hoódde dehá zadde kessú sáñti báindor torfóttun ziín Rohingya koumor freedom fighter ókkol asé, tará duwá bái de asé gáil óiye hoódde dehá zar. Fura 40 lak Rohingya koumor de asé duar aroz goríbolla buliyaré hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé añára mozlum koum zeçé zeçé así fottí uggúa báinde Rohingya koumor azadilla Arkanor zobinor mozlum koumor hókolla buliyaré ziínor torfóttun mehénnot kucíc gorédde asé, tarálla buliyaré de asé zeddúr fari heddúr Allar hañsé dua goríyum, yaki ducmon ókkolor, zalem ókkolor mukabalattún zitai raikké, aró de asé zitai raikké fán buliyaré Allar hañsé dua goríyum. Toi hás gorí de asé aró ziín niki Rohingya koumor oinno oinno partyr báiyain ókkol asé, tarár de asé aró Rohingya koumor ziín freedom fighter ARSA army asé, tarár torfóttun de asé dawot ókkol dedde dehá zar, Kuran edde hádisor boyan ókkol gorér. Añára acá gorí añárar koumor bútore zeddúr niki group ókkol, party ókkol asé, bekkúnun ettefak ettehad ói Rohingya koumor azadilla mehénnot kucíc goríbo buli acá gorí. Allah pake fottí uggúa báindor de asé ettefak óibolla buliyaré toufik nosib gorouk. Toi aró de asé ziín niki Busidongor Fuimali asé, híyan mazé de asé din bodin Mog bagi ókkolor torfóttun zulumoré de asé barai féler héen hoiyaré kessú manúic ókkole perecanir sáñte zahir gorédde dehá zar. Ziín niki Fuimali asé, híyan mazé de asé beca beci gorib gurba manúic ókkol de asé bocobac gorér, ziín niki sairó kultún Mog, hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore ziín niki manúic ókkol asé, tará ehón beca beci dhoror mazé, perecanir mazé asé. Mog bagi ókkolor torfóttun dhoilla bodhoilla misá propaganda ókkol, zútha elzam ókkol laganor zoriya. Toi hás gorí de asé ehón foijjonto ziín niki zalem sorkaror torfóttun zendilla gorí Rohingya koumoré yar age zulum goijjíl héndilla gorí, aré military torfóttun zulum goijjíl héndilla gorí, ehónor thaimor mazé de asé bagi party ókkolor torfóttun zulum edde ottesar gorí zar hoódde dehá zar. Hás gorí de asé Arkanor zobinor musolman ókkolor, ducmon ókkolor, kafer ókkolor zulumottún de asé Allah pake hefazot gorouk. Ar de asé ziín niki zalem ókkolor, bagi party ókkolor fúañti sáñt dedde manúic ókkol asé, tarár de asé Allah pake hedayot nosib gorouk. Rohingya koumor azadilla mehénnot gorédde, kucíc gorédde asé, tarár fúañti de asé sáñt di faribólla de asé Allaye kobul gorouk. Toi aró de asé ziín niki Bangladec edde Bormar border elaka asé, híyanottún kessú Bangladecor estániyo báindor de asé ziín niki mas maitto, but maitto aiyédde héndilla manúic ókkoloré Mog bagi ókkolor torfóttun surka surka zai baade dóri dóri loi zongolor zoriya kessú Rohingya koumor oinno oinno party ókkolor uore de asé elzam ókkol lagaibolla buliyaré kucíc gorér kessú Bangladecor media ókkole. Toi hás gorí de asé onora fottí zone zano, din bodin Mog bagi ókkolor torfóttun Bangladecor estániyo manúic ókkoloré dóri dóri loi zai baade de asé thiañ foicá ókkol beca beci gunári loi, yahá tok ke 1 bosór, 6 mac, 9 mac héndilla ziyarot foijjonto rakí dil. Híin no zanonor zoriya Bangladecor media ókkolor torfóttun hás gorí de asé híin de asé Rohingya koumor fidhororé tuli dibolla buliyaré kucíc gorédde dehá zar. Añára acá gorí ziín niki Mog bagi ókkolor torfóttun dóri loi zargói de manúic ókkol Bangladecor estániyo báindoré ocánti perecani gorédde, híin de asé Bangladecor sorkaror torfóttun, media ókkolor torfóttun zanonnan zoruri buli mone gorí. Hás gorí de asé Bangladecor media ókkole Arkanor zobinor uzu ziín niki Bormar Mog bagi asé, hítarar uzu kiyal rakíbo buli acá gorí. Toi ziín niki Mog bagi ókkol asé, tarár torfóttun cúdu Bangladecor estániyo manúic buli no, Rohingya koume kessú kessú zin niki bút maitto nizor fuainor femilire solaibolla buliyore, cántir mazé rakíbolla buliyore, mastor saito óiye de héndilla manúic ókkolore de asé dóri dóri loi zai baade 3 bosór, 4 bosór de asé ziyolor mazé rakí de. Toi hás gorí de asé fottí uggwá báiyain de asé Mog bagi ókkolore de asé biccác no goríyore, Mog bagi ókkolla zin malamal ókkol loi zadde, saman ókkol loi zadde asé, ítara hín no loi zaibo buli, Mog bagi ókkolore support modot no goríbo buli acá gorí. Ar Bangladecor sorkarore beca beci request gorír, zin niki Mog bagi ókkolor zoriya de asé Bangladecor estániyo manúic ókkol perecani ocántir sáñte zibon zabon gorédde asé, tarár uzu kéyal rakíbo buli acá gorí. Ar kessú Bangladecor ziyán niki Bandorbon elaka asé, Khagrasori elaka asé, híyanottún de asé din bodin Mog bagi ókkolólla soil ókkol, racon ókkol, tel ókkol loi zaibálla buli aró kucíc gorédde asé. Híinore de asé Bangladecor sorkaror torfóttun, hókumotor torfóttun de asé greftar goríbolla kucíc gorédde, mehénot gorédde, híyanolla buli aró Bangladecor sorkarore añára fura Rohingya koume de asé dónnobad zanai. Ar de asé zin Mog bagi ókkolor dalal ókkol asé, tarare de asé joldi ti joldi greftar goríbo buli acá gorí. Rohingya koum zin Malaysia, Thailand aibólla kucíc goródde asó, Allar waste no aibá buli acá gorí. Rohingya koum zendilla niki asan, zendilla niki cúbida mone gorór, héndilla cúbida no. Hás gorí de asé arekkán hók asé, disa gorór, añí hók adai gorír. Onora zendilla asan mone gorór, ar de asé zin niki Bangladecor zobinor mazé Rohingya koumor maa baf ókkole de asé, morot fuaindor baf maa ókkole de asé, zibá niki zoutuk asé, zibá dhahaiti gorá asé, gunari lowa asé, híbar de asé bondo goríbolla buli aró zeddur faro heddur kucíc goríba buli acá gorí. Allah pake de asé fottí uggwá Rohingya koumore sóiyi buz dan gorouk. Ar de asé Arkanor zobinolla Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla mehénot kucíc gorédde báiyain híinore zeddur faro heddur Allar saiyore de asé modot goríba buli acá gorí. Allah pake añáre yó onorare fottí zonore nizor hókolla Arkanor zobinolla fight gorí faribólla, lorai gorí faribólla de asé Allah toufik nosib gorouk. Toi añár hotá óilde eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.